Vivían para Kinku. No, que más cosas. Yo acá trabajo en Kinku. Más para las casas. Cuando es una casa. En un montito. En este mapa, ¿cómo se llama? Donde se hay todo. Todo. Guatada. No es. Tontos. Por acá, mira. Aquí. En esa construcción, un compadre corazón ahí. Hay como una mesita. Aquí es una igual. Solo botella, una bocina, una telita antigua, cocina. Esto tenía que estar aquí, ¿no? Esto tenía que estar aquí, pero aquí, pero como que aquí no está, aquí una bocina. Ahí se evidentemente. Épica. Mira, cuando se depende, es tuyo. Mira, cuando se depende. Esto que hagan. Muchas cosas. Se veía. Se veía cosas que se podían mantener. Este tenía muchas más telas. En los tiempos. ¿Es tuyo? Yo estoy, es tuyo. Sí, bastante bella. Hay muchos detalles bonitos. Es que esta mesa también es bonita. Tomar voto. ¿Qué? Tomar voto. ¿O qué es eso? ¿Qué es esta mesa? También es caso. Mira, una goma está heavy. De los años 80. Comento que hay varias cosas bonitas. Entonces, adiós.